المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Yang ketiga, Rabiul Awal adalah secara lugat musim hujan. Seperti perkataan orang Arab di dalam majas akli, anbatar rabi'u al-baqala, artinya menumbuhkan oleh musim hujan akan sayur-sayuran. Maka munasabah hujan dengan Rasulullah dan agama Rasulullah itu seperti pohon, sehingga pohon selalu tumbuh dengan itu air hujan. Nah, alhamdulillah, kita menyambung pembahasan kita tentang Rasulullah. Sudah semalam Rasulullah lahir di waktu sahur. Apa alasan jadi Rasulullah lahir di waktu sahur? Karena waktu sahur adalah waktu nang paling afdol, waktu nang paling istimewa. Jadi, urang nang istimewa dilahir di waktu yang istimewa. Kemudian pulang hari Senin. Kenapa jadi hari Senin? Karena hari Senin itu diciptakan pohon. Berarti Rasulullah itu seperti pohon nang ganal, nang buahnya labat, nang urang kawa benaung di situ, nang kawa diambil manfaat seberataan. Jadi urang maambil manfaat seberataan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pembahasan nang ketiga ya malam ini, Rabiul Awal. Jadi bulan itu awal-awal bulan Hijriyah, yaitu adalah bulan Muharram. Ya, nang ngarannya 1 Muharram, jar, tahun baru Islam. Sebenarnya Muharram itu asalnya ngarannya adalah Safar Awal. Itu toh, Safar Awal. Jadi ada Safar Awal, ada Safar Akhir. Umbah itu Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nah, kaya itu tuh asalnya. Waktu di zaman jahiliyah. Nah, itu. Jadi Safar tuh ada dua. Ada Safar Awal, ada Safar Akhir. Lalu setelah Nabi hijrah, maka Safar Awal itu diganti dengan Muharram. Nah, jadi asalnya Muharram tuh ngarannya Safar Awal. Kenapa? Nya Muharram itu maknanya adalah bulan yang diharamkan bakalahi, bulan yang diharamkan beperang. Itu Muharram ngarannya. Ujar urang bahari napa jar? Umbah Syawal Zulqa'dah, Syawal Zulqa'dah, cari kawal nang bapaidah. Jangan umbah Syawal Muharram jar, jangan cari kawan nang membawai ke haram. Nah, itu dah. Jadi Muharram. Jadi urang Arab tuh memang katuju bakalahi bahari nih lah. Antara Aus lawan Khazraj itu bakalahi zaman jahiliyah. Makanya ngaran-ngarannya pian di antara urang Arab nih lah, ada Sohor. Ngarannya tah, ngarannya aja model membawai bakalahi sudah. Sohor, Sohor tuh batu. Ngarannya batu, kenapa nya bakalahi itu pakai batu? Ada jua pulang ngarannya Harab, Harab tuh perang, ngarannya aja Harab sudah. Harbun tuh perang. Kilab, kilab tuh napa? Anjing. Asad, asad tuh singa. Artinya nang menamakan dengan nama nang jagau-jagau seberataan kaytu tah. Kenapa nih? Karena urang nih kena dipersiapkan gasan perang. Artinya ngarannya dulu barang seram. Nah, itu tah ngarannya dulu barang seram. Di mana ngaran seram? Ya Harab tadi. Perang. Ngarannya aja sudah perang. Kada kegampangan. Lalu datang Islam. Islam itu mendamaikan. Ya nang apa judulnya ta? Islam itu damai, ujar TV One, ya Allah. Mun kita melihat di Trans TV kah, Trans 7 kah, Islam itu indah, ya, pulang dalam. Jadi Islam itu mendamaikan, Islam itu indah. Nah, makanya Safar Awal diganti dengan Muharram. Haram bakalahi di bulan itu. Umbah Muharram, lalu ada ngarannya Safar Akhir. Safar Akhir itu ya Safar aja kita. Safar itu mun bahasa Arab tuh sifir. Berapa nomor HP jar? 0878. Misalnya berarti 0878 sifir samaniyah sab'ah samaniyah. Nah, itu sifir tuh nol, kosong. Kenapa jadi bulan Safar digelar dengan Safar, padahal Safar itu nol, kosong? Karena rumah-rumah waktu itu di bulan Safar, di bulan itu rumah-rumah kosong daripada lalakian. Kenapa jadi kosong daripada lalakian? Karena lalakiannya tulak perang seberataan. Jadi Muharram, padahal sebenarnya waktu perang, bulan perang, Safar Awal ngarannya. Cuma setelah datang Islam, itu kada boleh bakalahi. Ya, itu tah. Di bulan Muharram kada boleh bakalahi. Lalu ada bulan Safar, ya nang di situ bakalahi tah mereka. Bubuhan nang Arab-Arab nih bahari tah. Makanya ujar urang, bulan Safar itu jar bulan panas. Ujar urang, nah itu tah. Cuma sebenarnya ini menurut ulun lah, kadeda istilah bulan itu nang kada bagus, kadeda. Seberataan bulan tuh bagus. Nya ada nang, wah, kada bagus jar nyawa jar kawin bulan Safar. Wih, nyawa kada bagus jar kawin bulan anu, kadeda, seberataan bulan tuh bagus, kadeda nang kada bagusnya. Nang meolah kada bagus itu urangnya. Nang urang bakalahi di bulan Safar tah, nah itu nang kada bagus. Ya lah, adapun bulan Safarnya bagus, kadeda nang kada bagusnya. Nah, itu telah hari sama, hari itu seberataan bagus. Nang meolah kada bagus tuh ya nang kita bedum hari itu tah, ya lah. Atau kita apa nama bermaksiat di hari itu, ya nang kada bagus ngarannya, bukan harinya nang kada bagus, kitanya nang kada bagus. Biar hari Selasa meninggal nih lah, cuma meninggalnya dalam keadaan baca Quran, bagus. Nah, itu tah bagus. Biar hari Jumat cuma mencuntan sandal urang bulik ke masjid, ya lah. Pengumuman kaum, bila kada membulikakan kalau pina jadi onta jar, ya lah. Nah, ya lah. Itu tah lah pengumuman sandal Rhoma dibawa urang, ya, biasanya ada kalau ini pulang nih Rhoma Irama nih. Ada pengumuman tuh bilanya bila kada membulikakan jadi onta jar, ya lah. Kasihan sidin handak bulik jar, ha. Biar hari Jumat, tetapi gawian mencuntan sandal urang nang ke masjid, tetapi kada bagus jua. Nah, kemudian, cuma perlu jua pang kita bahihitungan tuh, ya, bisa jua, silahakan mun handak bahihitungan tuh, nah. Cuma ngaran bahihitungan ni ujar guru tuh lah, kena, kena luput. Kena, kena luput, artinya ya tabanyak kenanya pang daripada luputnya dah. Cuma bisa jua luput, cuma tadi kena, kena luput tadi. Silahkan handak bahihitungan pabila manajak rumah. Ya tadi, urang bahari itu hitungannya napa? Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, ampat aja. Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Nah, apabila tanggal 2, baguslah guru batajak rumah tanggal 2. Hitung ai lagi, cuma jangan sampai ketahuan urang pang. Karena ketahuan ilmu, ya kalah. Nah, Jibril, Mikail. Nah, takana dua nih, Jibril satu, Mikail dua, tanggal 2. Berarti takana dua, bagus Mikail nih. Kenapa membawa rezeki? Atau tanggal 1, bagus jua. Napa Jibril membawa wahyu? Nah, asa jangan tanggal 3 aja. Jibril, Mikail, Israfil. Tiup sangkakala, kalau pina tahambur banar rumah, ya lah. Nah, apalagi Ijrail, ya lah, ya nang umbah pindah langsung mati ta. Nah, tanggal 4, tanggal 5 pang jar, bulikakan pulang. Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, Jibril. Nah, bagus tuh tanggal 5. Urang bahari ada nang kaitu bahihitungan. Sebenarnya hitungannya Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail aja. Tuan guru makam ke sana, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, la haula wala quwata illa billah." Ujar nang beelang, "Bah, ini mantap banar guru ini," jar, ya lah. Padahal hitungannya Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail wara. Nah, itu. Napa pulang? Muharram sudah, Safar sudah, apa lagi? Rabiul Awal. Rabiul Awal itu ya musim hujan tadi. Rabiul Awal, Rabiul Akhir tuh musim hujan. Umbah Rabiul Awal napa? Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jumadil Awal, Jumadil Akhir itu, jamad itu artinya karas. Atau jar kita apa ngarannya nih lah, beku. Nah, tu jamat, benda jamat ja lah, benda karas. Artinya napa? Di bulan Jumadil Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir itu ampih ujan. Jadi Rabiul Awal, Rabiul Akhir tu ujan tak? Nah, tapi Jumadil Awal, Jumadil Akhir jamat, karas, beku, artinya ampih ujan. Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Rajab itu pulang syahrun mu'azzam. Bulan nang dibesarakan. Siapa nang membesarakan? Otomatis ngaran dibesarakan ada nang membesarakan. Dihormati berarti ada nang menghormati. Siapa nang membesarakan? Allah nang membesarakan. Kaya apa Allah Ta'ala membesarkan bulan Rajab? Yaitu dengan Allah Ta'ala jadikan bulan Rajab itu adalah asyhurul hurum, bulan-bulan nang mulia, bulan-bulan nang dihormati. Allah Ta'ala jadikan bulan Rajab itu pulang syahrul maghfirah, bulan-bulan keampunan. Nah, itu bulan Rajab. Kena umbah bulan Rajab, bulan apa pulang? Sya'ban. Sya'ban itu artinya bercabang, bercabang-cabang ibadat. Jadi mulai bulan Sya'ban tu sudah kita napa, menyusun-nyusun ibadah gasan di bulan Ramadan. Kalau perlu pian nang kaya itu, di bulan Sya'ban itu sudah mulai membaca Quran kalau perlu tu lah. Artinya mun membaca Quran tu saban hari jua, cuma nang gasan Ramadan nih. Jadi di bulan Sya'ban tu, apalagi nang kita pangoler membaca Quran, amun kawa di bulan Sya'ban sudah dimulai, sudah start. Kenapa? Karena supaya kena di Ramadan paling tanggal 5, tanggal 6 hatam sakali. Kena pulang sambung pulang, di akhir Ramadan hatam pulang sakali. Jadi ditakoni urang, dalam bulan Ramadan berapa kali hatam? Alhamdulillah guru ai, di Ramadan dua kali hatam. Padahal mulai bulan Sya'ban badahulu sidin, ya lah. Nah, itu tah kita nang pangoler membaca Quran nih. Nah, itu. Jadi bulan Sya'ban itu bercabang-cabang ibadat. Artinya napa? Ya, nang Al Habib Abdullah bin Husin bin Tahir kalau kada salah, itu mengumpulakan anak sidin. Jadi jar sidin ni bulan Sya'ban sudah, tumat lagi bulan Ramadan. Napa nang ikam tambahi dalam amal ibadat? Jadi ujar anak, ulun menambah sembahyang bah ai, ulun menambah membaca Quran bah ai, nang saikungnya pulang ulun menambah baibadah-baibadah nang lain. Ya nang tetangis sidin. Untung jar sidin ikam kawa menambah, aku kada kawa menambah lagi. Kenapa? Karena sebelum bulan Ramadan itu sudah 24 jam baibadah lawan Tuhan, kada kawa lagi ditambah-tambah. Nah, itu tah. Adakah jar sidin nang kawa menjual waktunya lawan aku? Nyaman aku tukari, nyaman aku tambah. Isinya nang asalnya 24 jam menjadi 25 jam pulang. Nah, itu. Jadi mulai Sya'ban dipersiapakan. Setelah bulan Sya'ban, napa pulang? Bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu, Ramadan itu ihraq jar maknanya, terbakar, artinya membakar dosa. Nah, itu tah, membakar dosa. Biasanya bulan Ramadan tu panas tu pian dah. Lawan jua napa? Amun kita nih lah kada makan, itu parut tu panas. Bila kita nih kada makan, parut tu panas. Kenapa model kaya bagisang kaya itu tah lah? Karena kadada nang di, apa ngarannya nih lah, kadada nang dimakan-makan. Cucuk aja Nabi tu bilanya kadada makan, bilanya kalaparan, Nabi tu basumpal batu. Kanapa jadi Nabi basumpal batu? Jawabannya karena batu itu sifat asalnya itu adalah dingin. Jadi parut, makanya kan Nabi waktu perang Khandaq kah, menabuk parit nih, itu Nabi sampai-sampai tiga bigi batu basumpal di tapih. Kenapa yo? Karena kalaparan, makanan kadada. Sahabat nang lain ada nang sebuting, ada nang dua buting, Nabi tiga. Artinya Nabi itu lapar banar tah. Cuma kenapa jadi basumpal batu? Nah, itu tah, jakahnya pang misalnya ikat pinggang dikarasi sedikit, ya itu tah lah. Nah, ini basumpal batu kenapa? Oh, sakalinya parut urang nang lapar itu panas, batu itu dingin, jadi panas ketemu dengan dingin. Nah, itu tah. Kada nang basumpal besi toh, kada, ya lah. Basumpal batu dingin. Ya, nang kita biasanya tuh bilanya bulan puasaan, tumat-tumat kananakan. Kananakan ja pang, bila ada urang tuha berarti mangananak tuh berarti, ya kalah. Iya, nang napa bilanya bulan puasaan tumat-tumat membuka ke lemari es batu. Ya lah, ada nang babuat dalam situ tuh, ya kalah. Nah, kenapa? Inya puasa tuh panas. Urang lapar tuh panas. Yang tumat-tumat mandi, tah, bakukumur, bakukumur segelas, keluarnya setengah gelas, ya kalah. Nah, itu tah. Ujar nang kuitan, "Kanapa, Nak, jadi nang kaya ini?" Ujar nang anak, "Itulah kekuasaan Allah Ta'ala," jar ham. Nah, itu. Zaman bahari lagi, waktu nang kadada kulkas, tahu jua urang tuha bahari napa? Bilanya parut lapar tu jar napa? Maragap ka tajau. Nya tajau bahari tu dari tanah liat. Iya nang napa? Anu dingin. Tajau tu kan dingin dah. Nah, itu. Iya nang bini ke pangarannya ke pasar batatukar. Jadi ujar nang bini, abahnya, ulun kadada di rumah lah, pian jangan makan lah, awas pian makan. Anja jar laki, tenang aja ikam, aku ni kawa jadi amanahi. Hiih, sakalinya napa bini kadada, hanyar bini mahidupi Honda, sudah dah manguhup mi sidin. Maka mi nang mi jumbo nitu pulang ya kalah, kada gampangan. Iya nang makan sidin mi nah, makan mi parut kanyang kalo lah. Lalu datang bini, uma kesah nang kesah apa ngarannya nih? Kesah nang keuyuhan tu pang. Ah, kesah sandar, sandar di mana? Di tajau nang tabuat tanah liat tadi ya kalo. Makan tu kan parut dingin. Tajau dingin, dingin ketemu dingin ya nang maula-ula. Waktu maula-ula muak sidin ya kalo. Muak mi. Jadi ujar nang bini, hadang dulu abahnya. Rasanya kita basahur tadi kada makan mi, rasanya kita basahur tadi masak habang. Rasa kadada mi, kanapa pian jadi ni muak-muak mi, ya lah. Ujar nang laki, nah itulah kekuasaan Allah Ta'ala aja ya lah. Nah, itu umbah dilihati ada basuhan mi ya lah. Nah, itu bungkusan mi ada. Pendusta bisi laki itu lah. Nah, kemudian ulang napa lagi jar. Ada jua kisah saya sebutingnya tak. Anu, bisi laki nih, kada tapi pemuasa. Ujar nang bini, bilanya pian kada puasa, kada ulun bari malam ini. Itu tuh lah. Jadi, ihe tohok. Ujar nang laki kaya ini aja nah. Bilanya ikam tegatel aku, ujar laki. Pokoknya aku pecah. Maancam nang bini, bilanya ikam tegatel aku, aku pecah. Ya nang laki tadi napa di muka lawang baganaan supaya nang bini ni malangkah takena pecah kan mula alasan kaya itu tah. Ya, tapi bini tadi bagemet juanya. Laki mahadangi di lawang, bini lewat longkang ya kalah kaya itu tah. Akhirnya jar nang laki, ayu ja nah, aku handak ke masjid eh. Handak iktikaf di masjid. Ya Allah. Nah, itu tanya ada di masjid ini kan pian nyaman barabah-rabah, kipas angin gratis ya Allah, itu tah. Napa lagi bakaramik. Akhirnya ke masjid. Ujar nang bini, bujur jua kah lakiku ni ke masjid, kalau pena ke WC masjid banar ya ma banyu keran, ya Allah, meminum banyu keran gitu tah. Sakalinya alhamdulillah pian ke masjid, barabah di masjid dilihati oleh nang bini, kupiah pulang takamuha pulang. Cuma nang antiknya napa kupiah tadi bagarak. Nah, itu tuh lah, turun naik, turun naik, kupiah tadi turun naik, umbah dibuka haro makan gulaan sakalinya. Itu tuh lah, gulaan sakalinya. Nah, kemudian pulang. Umbah Ramadan apa? Syawal. Syawal itu artinya terangkat, naik, meningkatkan ibadah. Nah, kaya itu pang seharusnya kita nih lah di bulan Ramadan kita beribadah, sembahyang lima waktu berjamaah, sembahyang witir. Mudahan kita artinya bulan Syawal itu bertingkat ibadat. Nya ada jua pian bulan Syawal tu waktu Ramadan maka am tabaca Quran, umbah bulan Syawal kadada lagi tabuka-buka Quran. Padahal sebenarnya arti daripada Syawal itu napa garang? Irtafa'a, naik, baibadat, meningkatkan ibadah. Nang ibadah di bulan Ramadan toh dibawa pulang ke bulan Syawal. Nah, kaya itu. Ada ini kita terkadang jangankan nang tanggal 2, tanggal 1-nya aja gin sudah kada terbuka lagi Quran. Maka napa jar, laisal aid man labisal jadid wa innamal aid man ta'atuhu tazid. Ngaran hari raya itu bukan nang baju hanyar. Bagus baju hanyar, cuma ngaran hari raya itu bukan nang baju hanyar. Tapi nang ngaran hari raya itu napa? Man ta'atuhu tazid, yaitu hari nang baibadat batambah, ibadah kita batambah, man ta'atuhu tazid, urang nang ibadahnya batambah, itu ngarannya hari raya ngarannya. Ujar Bang Roma, ya lah, ada beda antara lebaran lawan hari raya, jar ham kaitu lah. Lawan Id, Idul Fitri, ada beda jar. Amun lebaran urang nang kada bapuasa tu umpat jua lebaran. Tetapi mun hari raya Idul Fitri itu khusus kepada urang nang baibadah, ujar sidin. Nah, itu adalah ujar sidin. Syawal. Umbah Syawal napa pulang? Dzulqa'dah. Dzulqa'dah itu artinya urang nang duduk. Duduk di mana? Duduk di onta untuk bahaji. Duduk di onta untuk bahaji. Nah, umbah Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Dzulhijjah tu urang nang bahaji, ya nang tulak haji nih, urang hari Arafah. Tanggal 9 Dzulhijjah nih kan, Dzulhijjah nih bulan haji nih lah. Nah, kemudian ulang. Cuma ibadah-ibadah haji tadi ulun bakhutbah nih lah di Masjid Gunung Raja tah. Nah, jadi ujar ulun, ibadah haji itu sebenarnya hikmah pelajaran daripada haji itu bukan tertentu kepada urang nang haji aja. Tetapi pelajaran itu, hikmah itu kepada urang nang kada bahaji, gasan kita nang kada bahaji lah. Kawa jua kita maambil pelajaran daripada haji tadi. Kenapa? Contoh sebagai contoh nih lah. Wukuf di Padang Arafah, kita memakai kain ihram, apalagi lalakian, dua lambar aja, gasan ditapihakan lawan gasan diselendangakan. Nah, itulah artinya napa? Ketika kita meninggal dunia, kain putih pang nang kita pakai kena. Nah, itu tah kain kapan. Kainnya kain putih pulang. Bahkan sehelai pulang, atau dua lapis atau tiga lapis saja. Kemudian pulang bakumpul di Padang Arafah, yaitu adalah permisalan kita bakumpul seberataan di Padang Mahsyar. Bahkan pulang napa, wukuf di Padang Arafah itu waktunya satumat banar, mulai gelincir matahari tanggal 9 sampai terbit pajar tanggal 10. Nah, satumat banar waktunya. Kaitu jua waktu kita baibadah lawan Allah di dunia ini, itu satumat banar, ya lah, satumat banar. Pabila satumatnya? Yaitu sampai kita meninggal. Bilanya kita meninggal, kadada lagi baibadah. Itu kadada lagi istilah baibadah. Jadi satumat banar, satumat banar. Waktu kita hidup di dunia ini, jar, ada nang mamadahakan itu tiga napas, tiga napas. Ya, itu ada madahkan tiga napas, ada madahkan dua napas. Bilanya kada masuk, bilanya masuk kada keluar, atau bilanya apa tuh, masuk kada keluar, atau keluar kada masuk, ya meninggal dunia. Nah, itu. Makanya ujar Abah Guru, umur kita tuh, jar, disasala dua mata. Nih, di sini, ya, hidung nih, sasala dua mata ngarannya. Napas, bilanya kada masuk atau kada keluar lagi, meninggal dunia am. Jadi satumat banar. Jadi waktu kita baibadah tuh satumat banar, sebagaimana kita di Padang Arafah ketika bahaji, waktunya satumat banar. Maka bilanya luput daripada itu, lain haji ngarannya. Makanya urang garing kaya apa aja pian dibawa pakai napa? Ambulan. Urang garing kaya apa aja dibawa, pokoknya antara waktu tadi harus berada di Padang Arafah. Bilanya waktu itu kada di Padang Arafah, kada haji am, kada haji. Nah, itu belum haji lagi. Keluar daripada waktu itu, kada ngaran haji lagi. Ya itu tah. Kaitu jua bila sudah meninggal dunia, nah kadada istilah ibadah lagi, baibadah nih kita tampulu hidup satumat banar waktunya. Kaitu tah. Mau guru jar, 60 tahun satumat, napa satumat? Itu satumat dibandingakan di dalam kubur. Dibandingakan di akhirat satumat banar 60 tahun. Maka waktu ini setiap hari bejalan tarus, bejalan tarus tanpa kita sadari. Bahkan tanda akhir zaman jar napa? Nang satahun tarasa sebulan, nang sebulan rasa seminggu, nang seminggu rasa sehari. Ini kita hari Jumat nih, kada lawas, ih jar, malam Sabtu pulang malam ini jar, ham. Kada karasaan kan, ai Ramadan pulang jar. Itu kada karasaan. Kada karasaan, ih kawin pulang jar. Nah, iyalah, itu kada karasaan tuh pang. Kada karasaan, ih jar, anak empat sudah. Oh, itu tuh kada karasaan. Nah, sudah. Rabiul Awal adalah secara lugat musim hujan, seperti perkataan orang Arab di dalam majas akli, ambatar rabi'u al-baqala, artinya menumbuhkan oleh musim hujan akan sayur-sayuran. Maka munasabah hujan dengan Rasulullah dan agama Rasulullah yang seperti pohon. Jadi tauhid usuluddin, akar, ya, usul. Fikih furu'uddin, cabang. Tasawuf samaratuddin, buah. Nah, jadi mulai akar dulu tauhid, kemudian bercabang-bercabang itu fikih, kemudian berbuah ya tasawuf. Buahnya napa ya? Samaratuddin tu napa ya? Ihsan ngarannya tah. Jadi iman, Islam, ihsan. Iman tu ya ilmu tauhid usuluddin. Islam itu ya ilmu fikih furu'uddin. Ihsan itu ya ilmu tasawuf, samaratuddin. Hidup 12 pulang, kenapa jadi tanggal 12 Rabiul Awal? Adalah isyarat bahwasanya suku Quraisy yang mulia ada 12 suku, tetapi yang paling mulia suku Bani Muthalib. Maka nyatalah Rasulullah seperti Nabi Allah Yusuf alaihissalam dengan 11 saudaranya, bahkan lebih lagi. Sedangkan Quraisy lebih mulia dari Arab dan Arab lebih mulia daripada Ajam. Jadi secara garis besarnya nang kaya itu, makhluk itu ada manusia, ada selain manusia. Ternyata makhluk nang luar biasa sempurna yaitu adalah manusia. Makhluk tah ada dua tah, ada manusia, ada selain manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan. Ternyata nang sempurna manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Kami ciptakan manusia itu pada sepaling bagus anu, bentuk. Kaya apa aja kada bungasnya muha kita nih dibandingkan lawan warik, tabungas kita masih, ya lah, itu tah. Kaya apa aja kada bungasannya, bandingakan ja lawan warik, masih tabungas manusia masih. Sempurna. Hidung, nah, lobangnya ke bawah. Cobakan pian hidung lobangnya ke atas. Bila hujan sedikit aja kada kawa tu pang bahujan. Kenapa? Lamas. Ya Allah lah. Lamas. Alhamdulillah telinga nah andakannya di sini nyaman. Nang bakacamata menggantung telinga, menggantung telinga jar. Menggantung napa, kacamata. Cobakan kadada telinga, kada kawa menggantung kacamata. Itu tah fi ahsani taqwim. Kemaluan pulang untung di tangah. Jakahnya leh kemaluan andaknya di batis. Ya, betinjak tu pang, ya Allah, kembangan itu betinjak tu pang. Untung di tangah andakannya, luar biasa ciptaan Allah Ta'ala. Tetapi pulang manusia ini ada dua, ada nang Ajam, ada nang Arab. Ternyata nang paling hebat adalah Arab. Arab ini pulang macam-macam. Ternyata nang paling hebat adalah Bani Muthalib. Nah, itu tah. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Di Bani Muthalib pulang hebat-hebat urangnya. Nang paling hebat adalah Rasulullah. Makanya napa? Ana khiyarun min khiyarin min khiyar. Jar Nabi, aku adalah pilihan daripada pilihan daripada pilihan. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Itu rasul, faddalna ba'dahum, Kami lebihkan akan sebahagian mereka, ala ba'din, atas sebahagian. Minhum man kallamallah, daripada mereka itu ada urang nang menjadi kalimullah. Wa rafa'a ba'dahum darajat, dan Allah angkat akan sebahagian mereka rasul darajat akan beberapa darajat. Wa ataina Isa ibna Maryam al-bayyinat, dan Kami datangkan akan Nabi Isa itu bayyinat, bukti-bukti. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kemudian pulang napa lagi jar? Hikmah Rasulullah bersunat. Hikmah Rasulullah bersunat dan putus dari tali pusat adalah hadza fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam ghayatul kamal. Ini pada hak Rasulullah itu kesudahan sempurna. Jadi Rasulullah lahir sudah basunat, putus sudah tali pusat, itu kesempurnaan Rasulullah. Amun kita kan lahir kada istilah basunat. Basunat dulu teh umur 7 hari. Anak ulun nang nomor 2 kalau kada salah itu umur 10 hari. Nang nomor 3 umur 15 hari kalau kada salah dah. Ternyata pian menggaduhnya tu nyaman banar. Menyunatnya nyaman, menggaduhnya nyaman. Coba kan nang umur nang 10 tahun disunat, ya nang bisa menyepak tuh, ya lah. Nah, itu tuh. Ada nih umur 7 hari, umur 10 hari, umur 15 hari basunat, nyaman banar. Penyembuhannya pun nyaman ja jua pulang, lakas banar sembuh. Sehari semalaman, bukan sehari semalaman, sore basunat, malamnya menangis pang. Nah, itu tuh, menangis pang. Jadi kada dipopoki ta. Biarakannya bakamih tu pang, bataplak kah, ba apa ngarannya nih, ba apa ngarannya, taplak am. Nah, kada ingat lagi ulun ngarannya nih am. Ngaran lawas kada baanakan pang. Ini kada ingat lagi ngarannya, taplak kah ngarannya tu lah, pakai itu ai, kada kawa pakai apa ngarannya, pakai popok kada kawa, kasihan inya. Isuk harinya karing am sudah. Nah, itu tah. Kada menangis lagi am. Jadi maharitnya tu satumat banar. Cuma kita terkadang urang tuha tu kada tega. Nah, terkadang nih lah urang tuha nih kada tega. Takutan aja lah kalau pina habis seberataan, ya Allah. Nah, itu kada mau habis, nah, itu kada mau habis. Nah, adapun Rasulullah sudah basunat. Kenapa jadi Rasulullah sudah basunat? Supaya aurat Nabi itu kadada nang melihat. Amun kita disunat urang, Terpaksa dokter nang melihat. Nah, itu terpaksa dokter nang melihat. Adapun Nabi sudah bersunat, jadi kadada nang kawa melihat aurat Rasulullah. Bahkan bini Nabi pun kada pernah melihat aurat Rasulullah. Kaya apa jar Nabi berhubungan laki bini? Itu apa ngarannya nih? Beselimut. Kada nang kaya kita, kada nang pian bayangkan kaya kita pang, ya Allah, betelanjang bulat kaya itu adalah. Itu beselimut Rasulullah. Makanya hatta bini Nabi pun kada pernah melihat aurat Nabi. Ini hebatnya Rasulullah dah. Nah, kemudian pulang, li'annal qulfata, karena bahwasanya kuluf nang helmnya tuh, tope wajah kah jar. Rubbama tamna'u, terkadang menegah, min takmilin nadhafah, daripada sempurna bebersih, wa taharah, sama bebersih. Jadi terkadang kulup itu kenapa jadi disunat, supaya nih memang bujur-bujur bersih. Inya pian bilanya sampai tuh 10 tahun sudah, lihati ja, itu pasti banyak hirang-hirangnya. Adapun nang masih umur tadi 12 hari, 15 hari, itu masih putih-putih masih. Nang di dalam kulupnya itu, nah, ketika disunat. Tapi bilanya sudah, napa ngarannya? Bilanya sudah nang 10 tahun, itu hibak sudah kotoran-kotoran, ya nang hirang. Nah, makanya bila besunat itu sempurna am kebersihan, kesempurna kebersihan. Zaman wahini makin nyaman lagi besunat, pian, macam-macam. Zaman bahari itu besumpit. Nah, itu tah zaman Nabi Ibrahim kah jar, bil kudum, dengan kapak. Jadi andak tuh nah, tak pakai kapak, udah gegampangan pian. Takuriak ya lah. Nah, lalu pakai gunting. Zaman wahini napa jar, model elektrik kah napa kah ya lah. Nah, itu tah. Maka macam-macam pulang ditawari dokter, tak ada dokter, ujar kawan pang bakisah tah lah. Guru bakisah. Jar sidin, aku, jar sidin, menyunat anakku. Mun ulun kada pernah ditakuni dokter, jadi kaya biasa jua tah. Sunatan kaya biasa. Kaya nang urang menyunat ulun bahari, ya lah. Ada ini, jar sidin, pernah aku menyunat ke dokter, ujar guru tah, sakanya ditakoni nang higa-higanya tuh jar handak model kaya apa. Ditakoni nang kaya itu, handak model kaya apa jar, handak model kembang kah, kupu-kupu kah, ya lah. Itu ditakoni jar. Nah, wallahu alam, tapi guru pang nang bakisah itu. Jadi ditakoni jar, model kaya apa kah? Model handak kupu-kupu atau kembang, ya lah, atau model kaya kobra kah, ya lah, bisa jua. Wa tamna'u kamala ladzatil jima, dan kulup itu menegah kesempurnaan lezat jima, kada nyaman jima. Kenapa jadi kada nyaman jima? Ya, jar ulun semalam napa yo? Istilah makan pais, amun napa dimakan lawan daun-daunnya kada nyaman. Kaya apa supaya nyaman? Nah, buka dulu daunnya, hanyar makan dalamnya. Kaitu jua bilanya kulup itu masih ada, kada sempurna jima. Ya, ada urang napa masuk Islam, umbah itu kada disuruhkan besunat, kada jua dulu. Sakalinya tahu sorangan, bujurkah guru jar urang Islam tu besunat? Iih, nah mun kaitu jar ulun besunat ai. Besunat. Sakalinya pian 4 bulan, 5 bulan datang pulang, guru jar, bulihlah besunat baasa. Ujar guru, kenapa jadi besunat baasa? Napang ujar bini ulun, talain rasanya. Oh, ujar yang lah kaitu tah, talain rasanya handak besunat baasa. Ujar guru, jangan lagi besunat baasa kalau pina hilang bujur, ya lah. Nah, itu talain rasanya, jadi ngaran pisang tadi apa tadi? Pais tadi, ya lah, daunnya tamakan kada nyaman. Diberi nama Rasulullah dengan Muhammad. Nah, pulang nih lah, diberi nama Rasulullah dengan ngaran Muhammad. Waktu mengandungnya Aminah, ia setiap bulan bermimpi bertemu dengan para nabi. Bulan pertama bertemu dengan Nabi Allah Adam. Nah, mudahan kita berdapat lawan Nabi nih lah. Jadi kada apa-apa, bisa aja orang awam itu berdapat lawan Rasulullah, bisa. Ada santri bahari nih lah, batakon lawan guru. Guru jar, apa amalan supaya tamimpi lawan Rasulullah? Nah, itu. Lalu dibari guru, ada ya amalannya jar sidin. Nah, ini perlu jua mun kawa maamalakan pian, yaitu malam Jumat dalam keadaan baudu. Nomor satu, membaca surah Al-Kautsar. Ada kalo inna a'tainakal kautsar. Berapa kali? 1000 kali. Nya kawa aja pang ujar guru tuh waktu itu, diimit-imit jar sidin, habis maghrib misalnya lah 500, habis isya lah 500, nang penting 1000 malam Jumat. Umbah itu membaca sholawat pulang. Sholawat napakah? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad 1000 kali. Insya Allah jar sidin malamnya itu tamimpi lawan Rasulullah. Kisah ada santri tah batakon. Tetapi Apa ngarannya? Bilanya kada tamimpi pang, malam Jumat dudi pulang amalakan, ya lah, kaitu ya lagi ya lah. Bila kada tamimpi pulang, malam Jumat dudinya pulang sampai tamimpi. Insya Allah tamimpi, ujar sidin dah. Mudahan kita kawa maamalakan nih. Lalu ujar santri, "Guru, mun baamalan ni ulun kada tapi kawa. Bebacaan ni koler banar. Adalah amalan selain nang dua tadi?" "Ada aja," sidin. "Napa amalannya?" "Puasa." Puasa. Bah, hatinya ujar santri, ngaran puasa ini amalan ulun saban hari. Mahir balapar, pondokan nih mahemat. Ya nang napa lagi nang memondok nang bemasak sorangan dah lah mehemat tuh pang. Pagi takena ta minum Energen. Energen tuh napa jar? Kenyang kah? Ya kalah. Berapa harga Energen? 1000. Nah, 1000 sebuting, bemodal banyu panas wara. Kena bilanya johor pulang, Oke Jelly Drink. Penunda lapar. Ya. Nah, berapa Oke Jelly Drink? 1000 jua, 2000 hanyar. Nah, mehemat. Kena habis isa bila lapar pulang minumi Peromah. Ya Allah. Nah, berapa Peromah? 500. Ya Allah. Jadi dalam sehari semalaman mehemat ongkos 2500 saja. Nah, kada gampangan pian. Kali sebulan 25.000 aja, tapi insya Allah masuk rumah sakit am, ya Allah. Masuk rumah sakitnya nang larangnya. Energen, ya lah, kenyang nah, ya lah. Oke Jelly Drink, ya lah. Pondokan mehemat lawan Peromah. Nah, lalu puasa tadi lah, ingkir cerita ujar guru, ikam puasa, kena bila babuka, makan nasi. Tetapilah, waktu makan nasi itu dan makan sesuatu nang berminyak pulang. Tetapi, jar sidin, jangan minum. Itu amalannya, jangan minum. Akhirnya amalakan. Jadi menyegok pian kada gampangan, waktu makan adalah kada minum, menyegok makan nang dimakan pulang nang berminyak-minyak pulang, menyegok. Tapi ujar guru tadi bila handak tamimpi lawan Rasulullah, kaya itu amalannya puasa, makan, makan nasi, jangan baminuman. Sampai ikam guring, isuk hari hanya minum. Ya, nah akhirnya pian apa waktu guring tamimpi. Tamimpi jua. Cuma tamimpi becabur di sungai. Misalnya itu tah bamimpi becabur di sungai. Datang ke wadah guru. Guru, ujar pian guru handak tamimpi lawan Rasulullah tadi napa? Puasa, makan, jangan baminuman. Sakalinya ulun kada tamimpi lawan Nabi, tamimpi bakunyung di sungai. Ujar nang guru, ikam waktu handak guring tadi napa nang ikam hayal? Banyu guru eh. Handak minum kan, handak minum tadi ya lah. Banyu guru eh. Nah, kaitu jua jar sidin, bila ikam handak bamimpi lawan Rasulullah, maka sebelum guring hayalakan Rasulullah. Nah, itu sebagaimana ikam ketika handak guring mahayal banyu, ya tamimpi lawan banyu. Kaitu jua ikam ketika handak guring hayalkan Rasulullah, ya nah ikam tamimpi lawan Rasulullah kena. Nah, itu pulang amalannya nih lah. Kada bebacaan kada, handak guring hayalakan Rasulullah. Apalagi misalnya ditilam tuh, ditilam jadi kamar tuh ada gambar apa? Kubah Nabi, Qubbatul Khadra, gambar makam Rasulullah, kawa sambil mahayal. Nah, itu kawa sambil mahayal. Nah, kemudian ulang napa lagi jar? Dikit lagi lah. Dengan Nabi Allah Adam dan berkata, Adam itu berasal daripada udum karena diambil dari bermacam-macam tanah. Jadi Nabi Adam tuh diambil daripada bermacam-macam tanah. Tanah itu jadi kulit. Nah, makanya napa kulit kita ini bermacam-macam. Ada nang napa? Putih, ada nang hirang, kan kaya itu tah. Karena memang tanahnya tadi. Ya lah. Bila urangnya napa pena katuju pangalahian ya Allah, nah itu tanah sengketa atau berarti itu lah. Nah, itu. Jadi putihnya pulang macam-macam pulang, ada putih kalas, ada putih napa ngarannya? Hah? Ada putih kehitam-hitaman. Nah, mun kita ni ngarannya putih kehitam-hitaman. Yang ngarannya habuk, ya Allah, itu tuh lah. Itu putih kehitam-hitaman ngarannya habuk. Jadi habuk tuh napa gerang? Habuk itu campuran antara putih lawan hitam. Ya itu tah. Itu habuk ngarannya, kada hirang, kada putih. Cuma kita mun baparak lawan urang hirang, kita putih. Taparak lawan urang putih, kita hirang pulang. Nah, itu tah lah, ya, habuk tadi ngarannya nah. Sawo napa jar? Sawo buruk kah jar? Sawo matang ya lah, kada sawo buruk pang, sawo matang. Kemudian pulang diambil daripada berbagai macam air. Air itu ya akhlak. Jadi ada banyu sungai ini, sungai ini, sungai ini, lalu diaduk dengan tanah tadi. Jadilah Nabi Adam. Makanya pian akhlak manusia ini beda-beda. Jangankan betetangga, jangankan bakawan, badangsanak gin beda-beda. Ada nang kakanya pamander, nang adingnya makam pendiam. Ada nang kaya itu. Ulun termasuk pamander, kaka ulun pendiam. Nah, macam-macam akhlaknya, paham? Padahal sapabrik ngarannya nih lah. Artinya napa, satuangan wara, nah, itu tah satuangan wara. Cuma nang ading pamander, nang kaka kada pamander, ham terkadang nang kaya itu. Nang kaka pawanian, nang ading panakutan. Bisa jua. Jar nang kaka, ikam ding ai, pokoknya bila diancam kawan lah, bahabar, amun makan biar kada usah bahabar. Bilanya bakalahi, habari kawan, habari kaka aja ham. Artinya napa, bisi kaka pawanian, bisi ading makam kada wani. Itulah artinya akhlak manusia itu berbeda-beda. Nah, itu tah, apalagi dengan kakawanan, apalagi kita dengan tetangga. Dan berkata, hamilti bisayyidil mursalin, engkau mengandung dengan bisayyidil mursalin. Sayyidil mursalin itu jar kita pemimpin segala rasul. Jadi ngaran Nabi itu sayyidul mursalin. Itu, makanya sallallahu alaihi wasallam sayyiduna, sayyidul mursalin. Nah, itu tah, sayyidul mursalin itu pemimpin segala rasul. Itu ngaran Nabi. Tetapi kita janganlah nang mun handak bangaran Nabi itu Muhammad, Ahmad. Jangan sama itu ka bima sammakallah sayyidul mursalin. Ya Allah, kada gampangan. Kaharatan ngaran. Bulan kedua bertemu dengan Nabi Allah Syis. Syis ini anak Nabi Adam. Lahir sorangan aja. Jadi Nabi Adam itu lahir lakian binian, lahir lakian binian, lakian binian. Cuma akhirnya Qabil bakalahi lawan siapa tah? Habil kah? Qabil membunuh Habil gara-gara bebinian. Ham, jadi bahaya jua bebinian ni lah. Gara-gara bebinian Nabi Adam napa? Keluar dari surga. Gara-gara bebinian apa lagi? Nabi Yusuf masuk penjara, kan kaya itu tah lah kisah lawan Julak Leha kalo lah, Julaiha nih. Kemudian pulang napa lagi, gara-gara bebinian Qabil membunuh Habil. Gara-gara bebinian Bal'am Ba'ura terlaknat, Barsisa sama. Ada pelem Samson. Samson jua, eh. Samson tu kan kuat tah. Ih, sakalinya gara-gara bebinian, aro Samson ampih kuat. Kanapa? Bulu katiaknya ditatak bebinian, ya Allah. Nah, itu mambunya kekuatannya tu di bulu katiak, barangkali tah lah. Ditatak oleh entah pacarnya kah, wallahu alam tah lah. Iya, nang kalah bakalahi. Nah, itu tah. Pondokan jua ampih sekolah gara-gara napa? Gara-gara bebinian jua kawin sakalinya. Ya lah. Nah, itu. Cuma masuk surga bisa jua gara-gara bini. Rasulullah aja napa nang menolong siapa yo? Bini sidin, yaitu Siti Khadijah. Jadi mudahan kita bisi bini nang meolah kita masuk surga. Kita bisi bini meolah kita baamal baibadat. Jangan sampai gara-gara bini akhirnya tacuntan harta urang, tatinggal ibadah kepada Allah Ta'ala. Ah, itu tah jangan. Nah, sudah tiga situ aja kan. Tanggung lagi lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, diumumakan insyaallah hari Selasa. Selasa di hadap itu pengajian Guru Munawar di pondok habis juhur. Jadi hari Selasa habis juhur langsung. Ya, biasanya Guru Munawar tu sidin balakas. Kanapa? Supaya habis, napa ngarannya, habis pengajian langsung bulik, karena sidin habis asar ada pengajian jua pulang. Istiqomahnya tu luar biasa. Walaupun pengajian di mana kah, bila sawat pengajian sidin pengajian. Nah, itu. Nah, makanya besongsong supaya sidin sebelum asar tu sudah kawa bulik kaya itu tah. Nah, jadi insya Allah pengajian sidin, kemudian mengijazahkan seluruh amaliyah-amaliyah nang ada di Pondok Pesantren Raudatul Muhibbin. Jadi bukan satu dua aja, seberataan amaliyah diijazahkan. Baik itu maulidnya, dalailnya, burdahnya, hijibnya, rotibnya, seberataan deh diijazahkan sidin dan ada sanadnya. Nah, jadi napa kita baamal baibadah itu dasar ada sanad besambung. Kada nang ambil buku sini, ambil buku sini, lalu amalakan, kada. Memang ada sanadnya dan pulang amaliyah itu memang dasar sidin nang menyusunakan. Bukan sidin pang, kaya ini, ulun menyusun, ulun tampaiakan lawan sidin. Nah, ini amalannya, ini amaliyahnya di pondok, kaya apa, apa ada nang perlu diobah kah? Ujar sidin bagus aja sudah tah, kada usah diobah-obah lagi. Nah, jadi susunannya pun memang dari sidin jua menyetujui, kemudian ijazahnya pun dari sidin jua. Nah, bubuhan pian nang mana handak beijazah, nah tulak kena tah hari Selasa habis juhur langsung. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.